Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan limpahan nikmat dan karunia Allah, pada malam ini kita masih bisa melaksanakan kegiatan Qiyamul Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan di rumah Allah ini bernilai ibadah, mendapatkan ridhonya, dan membuat kita semakin dekat kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaum muslimin dan muslimat, jamaah tarawih rahimakumullah. Malam ini malam yang kelima. Ya, Pak, ya? Malam yang kelima bagi yang memulai puasa Ramadan pada hari Sabtu, mengikuti hisab Muhammadiyah. Jadi, balimonyo hari Jumat. Bagi yang mengikuti ru'yah dengan sidang isbat oleh pemerintah, puasanya hari Ahad, berarti malam ini malam yang keempat. Balimonyo hari Sotu. Mudah-mudahan tidak ada yang malam hari ini, ya, esok pagi baru berencana nak puaso tuo. Nyo kalau nan duo hari balimo ko bahayo ko, Pak. Ambo lewat di jambatan kek Masjid Pasau tu, hari Jumat, saramai-ramai lah yang balimau di Pulau Mati. Ya, pakai benan banyu anyuik. Tasampai mano pula, wallahu alam. Hari Sotu lewat situ, amai jo balimau lah, antah urang nan patang juo, wallahu alam lah. Ya, antah nan dari ulak tu ndak tantu di awak. Atau mungkin yang dari awak juo, tapi mengikuti sidang isbat. Nah, ya. Jadi awak berbaik sangka aja. Yang balimau hari Sotu, tantu ndak nan balimau hari Jumat tu. Kalau sempat nan balimau hari Sotu, yang balimau hari Jumat juo, ha, ko tu nan kacau pembukuan tu. Nyo balimau tu sakalinyo. Ya, kalau lah balimau hari Jumat, berarti hari Sotu puaso. Kalau ndak kan puaso hari Sotu, nak puaso hari Ahad, ndak ada masalah. Sabab caro yang duo iko, caro yang dibenarkan untuk menetapkan 1 Ramadan. Boleh dengan hisab, boleh dengan ru'yah. Kata Rasul dalam hadisnya, "Sumu li ru'yah, waftiru li ru'yah." Puasalah kamu ketika kamu sudah melihat bulan. Ya. "Waftiru li ru'yah," dan berbukalah nanti untuk Idul Fitri 1 Syawal ketika kamu juga sudah melihat bulan. Ado awak di dalam ko yang ahli ru'yah? Ado, Pak? Ndak. Amak-amak ado yang ahli ru'yah? Ndak. Ado awak di dalam ko yang ahli hisab? Yang sakolah ko banyak ka? Tapi ahli hisab mokok. Bukan ahli hisab untuk menetapkan perhitungan bulan. Berdasarkan ilmu falak, itu namanya hisab. Perhitungan yang sudah bisa ditentukan dalam perkiraan 1 tahun. Ya, bilo Ramadan, bilo Idul Adha, dan segala macamnya, itu bisa ditentukan dengan hisab, perhitungan. Dek awak ndak ado yang ahli hisab, ndak ado yang ahli ru'yah, mako ikuik ajolah salah satu dari dua golongan ini. Mau ikut hisab, silakan. Mau ikut ru'yah, silakan. Nan ndak buliah yang ndak ikuik ciek juo. Ikut hisab ndak juo, ikut ru'yah ndak juo. Nah, kalau nak ikuik salah satu dari dua cara ini, ndak ada masalah. Maka, secara mayoritas mungkin kalau kita di Kecamatan Kuok, itu rata-rata memulai puasa pada hari Sabtu. Ya, mengikuti hisab. Berarti malam yang kelima. Ambo tengok jadwal yang dikirim dek pengurus, ya, ado yang melalui WA, ado pulo yang langsung diantau ka umah. Ambo ibo nengok pengurus maantau ka umah ko. Kini kan lah mulai mudah, ya, Pak, ya, lah sanang caro. Tapi kadang mungkin ado lo sabagian buya ndak antau ka umah, ndak amuah isi tu. Mano tantu kan. Kalau ambo asal sampai jo jadwal, insya Allah lai sehat badan. Jadi ndak perlu diantau-antau ka umah tu. Ado yang subuah tibo di umah. Ya, sudah salat subuah tibo di umah. Kato ngapo takajuik lah kan. Rupo san, "Ke Buya, mantau jadwal Ramadan." Masya Allah, nyo, kok sampai subuah-subuah mantau jadwal Ramadan. Cukup di-share aja di WA, ndak ado masalah. Ambo katiko ambo tengok jadwal di Nurul Musallin, ado duo kali. Ya, malam ko ciek ambo tengok malam kalimo. Ya, malam kalimo. Ah, ko berarti masih banyak jamaah ko nyo. Ya, ya. Iko masih nyalero manyampaian tausiah ko, malam kalimo. Yang kaduo antah malam kabarapo gak, wallahu a'lam. Ya, kalau sempat lah di ujung-ujung, esok malam nan kaduo, tingga yang ikuik final aja lah. Biaso ikuik final ko ndak banyak ko doh, Pak. Nan juara-juara aja nyo. Tapi kalau di penyisihan ko, siapo nan pandai nyipak bola, buliah masuak. Antah ka lawan, pai antah ka kawan, pokok pandai nyipak, buliah ikuik tu. Nyo babak penyisihan. Tapi yang sampai ka final isuak, itu urang-urang pilihan. Mudah-mudahan kasodo awak yang hadir ko secara khusus sampai ka final sodo. Amin, ya rabbal alamin. Baik, pada malam ini kita hanya akan mengambil dasar firman Allah satu ayat saja yang akan kita bahas, karena waktu kita terbatas. Ambo dak tengok di jadwal doh, Nasrul. Ado ndak situ catatannya? Ceramah lebih kurang 15 menit. Ado doh ndak? Ndak ado, ya. Hanya ado sebagian tulih di bawah dek pengurus, ceramah lebih kurang 15 menit. Ambo agak tasalondek ambo dek kalau yang cam iko. Ya, 15 menit. Kadang-kadang mukadimah aja tu dakek abih 15 menit. Jadi tidak ada dibuat waktu di situ. Jangan-jangan nanti tidak sampai 15 menit. Ya, bisa jadi 10 menit lah selesai. Dia apa? Jemaah lah takantuak. Baru takantuak jemaah sudah boleh. Ya, tapi mudah-mudahan dek malam kalimo bau, insya Allah kita masih semangat. Baik, surat yang ke-10 dalam Al-Quran. Yang ke-10 itu surat Yunus. Nanti bisa dicek di rumah. Surat Yunus ayat yang ke-58. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Qul bifadlillahi wa birahmatihi, fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Sadaqallahul azim. Katakanlah Muhammad, "Bifadlillah wa birahmatihi," dengan karunia Allah dan dengan rahmat-Nya, "fabidzalika falyafrahu." Maka oleh sebab itu, hendaklah kamu merasa bergembira. Falyafrahu. Huwa khairum mimma yajma'un. Itu jauh lebih baik dari apa yang kamu kumpulkan di muka bumi ini. Bapak Ibu, apo hubungan ayat iko dengan Ramadan? Ya, apa hubungan ayat ini dengan Ramadan? Ada di situ kata-kata fadlillah, ada kata-kata birahmatih, karunia Allah, rahmat Allah. Ada lagi kata-kata falyafrahu, hendaklah kamu merasa gembira. Nyambuik puaso lai gembira patangnyo. Dek apo? Eh, Pak, lai gembira nyambuik puasonyo, Pak? Alhamdulillah. Dek apo gembira? Wallahu alam. Jawabannyo ndak samo. Mano nan keluarga pulang dari antau, dari mano-mano, tantu semangat gembira bakumpua bulan puaso ko. Alhamdulillah. Mano yang manggaleh makanan, abih sodo, potang ari abih. Mano yang manggaleh kain dan sagalo macam, balum bio di bulan puaso ko mah, ya. Nyo walaupun kredit nan baju ayo tu wajib. Iyo tu, ya. Kalau tradisi awak kan macam itu, Pak. Ya, macam itu tradisi awak. Baju ayo tu wajib. Apolagi anak ketek-ketek. Awak dulu pernah jo ketek. Mako wakatu ketek, kalau ndak bolin dek ayah baju ayah, ah, ndak elok muko tu. Ya, Pak, ibo ati. Sebab itu sudah menjadi tradisi kita. Kalau baju puaso, jangan namonyo kan. Hanyo bulan puaso, bialah baju lamo-lamo tu ajo nan paralu. Ayo soknyo. Pai solat ayo tu nan paralu baju baru tu. Padahal seharusnyo kan puaso ko paralu jo baju baru tu, Pak. Ya, Mak, ya? Ado ndak amak-amak boli tolokong baru kan puaso patang? Kok paralu nan hargo 3 juta tu boli. Tapi jan sabuik ka urang. Ya, jan manari-nari lah di depan saf pertamo lah, ndak nampak dek kalian tolokong 3 juta ko nyo. Jan cam itu lo lah. Tapi kalau ado hargo tolokong 3 juta dipakai untuk salat menghadap Allah dengan niat yang ikhlas, bukan niat riya, ndak ada masalah. Berarti kita begitu serius untuk menghadap Allah. Iko pai bolek ajo nan mahal-mahal kain nyo. Tibo pai salat, baju lah tombok-tombok pakai juo kan. Mudah-mudahan kita tidak seperti itu. Ya, Pak. Adillah kita. Pai pesta awak ancak-ancak kain ndak masalah. Tapi pai salat, ancak jo sadian. Kok ndak mano bau, tapi bersih. Jan baun dek parfum ajo. Bacampur baun parfum jan baun poluo. Lah 3 ari pakai baju tu disemprot, bao pai salat. Ah, itu bahayo baun tu, Pak. Beko kan pai salat tarawih banyak rakaatnyo, 11 rakaat. Jan-jan batuak sorang je kawan sabalah awak. Dek apo? Baun lain. Ya, bacampur bau parfum dengan parfum yang asli tu. Ha, ko tu nan bahayo. Ndak paralu bau bono, dapek bau ancak. Tapi yang penting bersih. Apalagi ibadah kita di malam-malam Ramadan ini. Kalau untuk Idul Fitri, sabanta salat saja. Kok sebulan kan? Ha, sebulan. Kita sudah persiapkan itu. Baik, jemaah sekalian rahimakumullah. Kembali ke ayat ini. Fadlillah wa rahmati. Karunia Allah, rahmat Allah. Ada apa dengan Ramadan? Kita kaitkan dengan rahmat dan karunia Allah. Ambo ndak akan sampaikan juo hadis lah, Pak. Ambo raso malam yang kalimo ko berarti lah ompek urang ustaz sabalum iko. Lah banyak hadis yang disampaikan dek ustaz-ustaz terkait dengan keunggulan-keunggulan, fadilah-fadilah Ramadan ini. Kini kan ambo sampaikan, apo langkah awak untuk mandapek itu. Sacik ambo tanyo yang sabalah iko, apo nan kan dicari di Ramadan ko, Mak? Sacik ajo. Kalau ndak tantu nan kan dicari, buek panek ajo ko main ko. Cari amal ibadah, cari amal ibadah ajo nyo. Amal ibadah tu tugas awak tu. Karajo awak tu. Nan ka awak cari apo? Ha. Mudah-mudahan jawaban awak serentak, walaupun ndak tasobuik doh, yo, Pak. Yang paling kita cari di bulan Ramadan ini apa? Maghfirah. Bahaso awak tu? Keampunan. Ado yang ndak paralu keampunan Allah di dalam masajik ko kini? Ado nan ndak butuh? Ambo mohon maaf kalau ado yang tersinggung. Mano tantu, dah ndak paralu lai, Buya. Dek apo? Ndak ado doso nyo nyo. Eh, Pak, ya. Nyo nan paralu keampunan tu urang badoso nyo, Pak. Kalau urang ndak ado doso, untuk apo lah guno keampunan? Mako ambo pastikan dan ambo jamin, sorang juo ndak ado awak nan dalam masajik ko yang ndak butuh keampunan Allah. Dek apo? Awak bagalimang doso. Pertanyaannya, baapo caro mandapek keampunan Allah tu? Ompek macam yang ka ambo sampaikan. Ya, mudah-mudahan lai takajau sampai ka ompek-ompek ko. Pertama, cari keampunan Allah itu dengan iman. Ya, cari keampunan Allah dengan iman. Kalau batua-batua awak nak mendapatkan maghfirah sebelum Ramadan patang lai, Pak, lah awak siapkan. Apo yang awak siapkan? Iman yang kuat. Dek apo? Dan kan banyak ibadah masuk bulan Ramadan. Ibadah ko kalau ndak iman dasar, Pak. Iyo, Mak, ya? Ponek awak dek, Pak. Ibadah kalau tidak didasari iman, ponek. Buliah awak tanyo salero masing-masing kini ko nyo. Sasuapo so badan tu katiko manghadapi salat tarawih nan 11 rakaat tu? Sasuapo so? manyalero, bakakawinnyo lang sudah, atau cando apo? Wallahu alam. Sabab jawaban awak ndak kan pernah samo. Tadi apak-apak dari rumah, amak-amak dari rumah, nampak urang-urang duduak-duduak santai-santai aje di kodai. Contoh, Pak, awak lalu dapan itu nak pai solat tarawih ka masajik. Ado nan santai-santai aje, antah dapan rumah inyo santai-santai. Kalau amak-amak mungkin dalam tanda tanya, ndak solat ado. Tapi kalau apak-apak, ado lo nan ndak solat. Nampak apak-apak cando tak tahu aje nan azan. Awak lah sampai ka masajik lah. Malahan azan lah nak salasai lah. Inyo cando tak tahu je, bau. Pertanyaan ambo, kiro-kiro siapo nan kan digoda dek setan? Siapo? Urang yang nak pai masajik. Nan manong-manong di rumah tu, tak apo juo goda dek setan lah. Iko lah jan awak ko nyo. Iko lah kawan awak ko, ndak paralu juo kalau nyo. Nan kan paralu digoda tu, urang yang nak pai ka masajik. Pak, ya? Tibo di masajik, tambah sakik palo setan. Dek apo? Jeh, lah pai lai ka tompek wuduk. Pak, ya? Sakik palo tu, Pak. Tengok lah pai lai ka tompek wuduk. Tibo tompek wuduk, tambah sakik palo setan kalau wuduk awak sempurna. Tapi kalau wuduk ciek lai babasuah-basuah je nyo, ha, tu setan senyum-senyum ketek tu. Ha, tawin mo macam itu nyo. Jadi iyo bana lah, lah wuduk alah tio tu. Ikuin sampai kian dek, Pak. Tapi kalau wuduk awak sempurna, tambah sakik palo setan. Nampak wuduk sempurna, masuklah ka masajik, tibo di masajik, tenang. Ya, cando ikan dalam sungai aja, ya. Iko kini banyak setan nan di lu tu, nengok awak di dalam ko, Pak, ndak nyelero tu, Pak. Siapo lah gak nak malompek-lompek nak kalu? Itu kan ditengok dek setan. Ngapo lamo-lamo dalam masajik tu? Lah sudah cako tarawih masa boleh rakaat masuk witir. Mano jo dalam masajik tu lah. Ngapo? Itu urang nan kan diunca dek setan. Tapi kalau ambo tengok, koniang-koniang malam ari ko, tonang je candonyo. Kok ceramah ambo sajam lai gak mungkin masih tolok, ya? Toloknyo, Mak. Ha, dek apo tu? Dek iman lah mantap. Ndak mampan leh digoda dek setan. Lapehnnyo lah setan manggoda awak, bia nak paniang. Ya. Bia nak sakik palo setan tu. Sebab awak dulu mamintak ka Tuhan. Apo yang awak mintak? "Wa ballighni Ramadan." Ya Allah, sampaikan umur dan basuo dengan Ramadan. Kini doa awak tu lah kabul dek Tuhan, Mak. Lah basuo kini jan Ramadan. Tu kan lalai-lalai awak dengan Ramadan, ah, jan badoa jo batang. Dek, Pak, ya? Lah dikabulkan dek Tuhan doa awak, lah basuo dengan Ramadan. Mako isi Ramadan itu dengan baik. Siang hari namonyo siam, pakai sod. Malam hari namonyo qiyam, pakai qaf. Tu ndak samo tu. Ya, jan salah pasang. Ya, Pak, nan siangnyo sod, siam. Itu dibuktikan dengan puasa dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Malam hari pakai qaf, qiyam. Itu dibuktikan dengan ibadah-ibadah. Mulai dari awak babuko, salat magrib, tambah dengan qiyamul Ramadan, tarawih, witir, tadarus, zikir, dan masih banyak lagi amal-amal lain. Itu namanya qiyam. Kaduo-duo ko sepaket. Ya, kalau siam ajo yang mantap, tapi qiyamnyo ndak ado doh. Cacat paket Ramadan. Puaso lainnyo alhamdulillah, mantap puaso ndak pernah tinggal, tapi tarawih ndak lo pernah pai. Berarti qiyamnyo cacat. Ya, Pak, siam ajo yang mantap, tapi qiyamnyo cacat. Atau sabalik, oh. Ya. Ndak pernah baranti pai tarawih, alhamdulillah, rajin tarawih pai masajik. Uposan dek ado urang tadarus mambawa kawa. Siang hari ndak puaso doh. Nauzubillah. Berarti qiyamnyo bagus, tapi siamnyo tidak. Maka Ramadan itu ndak bisa dipisahkan. Harus sempurna paket antara siam dengan qiyam. Dek apo bulan Ramadan ko, Pak, tolok dek awak? Ado beko ko, pulang ka rumah, masih sampat jo ngaji dah leh, duo halaman, tigo halaman. Masya Allah, ya. Ado yang tolok, tibo di rumah beko masih ngaji. Apo yang bisa mambuek awak bisa macam itu? Tolok mambuek macam itu? Kalau bukan karena iman. Insya Allah, urang-urang nan cando iko tu, ado harapan kan dibari dek Tuhan keampunan. Mako, cari keampunan Allah itu pertama dengan iman kita. Yang kedua, bisakhafiyah. Cari keampunan Allah dengan bisakhafiyah. Apa itu sakhafiyah? Dengan ilmu. Ha. Paralu ilmu mahadapi Ramadan ko? Paralu, Mak. Jan basoal-soal jo. Beko awak panek juo manahan. Uposan puaso lah batal. Eh, batal puaso cando itu dek Buya, dan kotong ndak pulo donyo. Ini perlu ilmu. Ya, sebab yang akan kita hadapi, nama Ramadan tu kan banyak, Pak. Di antaranya syahrul ibadah. Bulan untuk beribadah. Kata Rasul, ibadah itu jangan sampai dikerjakan kalau tidak didasari dengan ilmu. Ambo ulang kaji lamo liak. Tahun 2022 ko, kan ndak batambah rukun puaso doh. Ndak. Cando lamo jo nyo. Bapo nan lamo tu? Duo. Jak dulu lah sampai kini, nan rukun puaso tu duo. Iko tu ibadah nan paling ketek rukun, Pak. Kalau salat bapo rukunnyo? Tigo boleh. Kalau haji, banyak lo leh. Kalau Ramadan puaso, iko tu ibadah yang paling ketek rukunnyo, duo nyo. Tapi nan duo ko payah mambuek. Pertama niat, yang kedua menahan dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Mako iko ndak amuah dilalui cando itu ajo doh, Pak. Kata Rasulullah, siapa yang tidak menjatuhkan niatnya pada malam hari, maka dia tidak dihitung puasa. Jadi ibadah Ramadan, puaso wajib, niatnyo wajib di malam hari. Lai bapasang niat borong patangnyo. Malam pertama Ramadan, aku berpuasa selama bulan Ramadan ini, satu bulan penuh karena Allah Ta'ala. Apo guno awak pasang niat itu? Mano tontu sok talupo ke? Atau ndak jago ke doh? Dek kan lomak alok-alok, subuah jo jago le. Ndak sempat sahur. Ndak sempat niat. Mako, alah dibo dek niat awak selama satu bulan. Itu menurut pendapat Imam Syafi'i, boleh kita pakai malam pertama Ramadan patang, lah awak pakai niat untuk satu bulan. Sudah itu ditambah pula dengan niat tiok malam, tiok malam. Itu yang lebih bagus. Ya. Jadi, kalau amak-amak tu lah bakacotak, ado di dapua jam 3 tu masak, itu berarti niat lah ado tu. Ya, niat untuk makan sahur, niat untuk puaso isuak pagi. Nan bahayo awak nan sabolah ko nyo, Pak. Lai ado bantu amak masak sahur ndak? Mano tontu kan? Ambo batanyo dulu, kok mano tontu tabaliak lo kan? Dek, di rumah kami, ndak ibuk doh masak doh buyanyo nyo. Apak nan masaknyo, mano tontu ado nan macam itu. Ya. Tapi, kok ado lo apak nan masak, sahur apak nan jago, tu ibuk pulo nan bajagong. Lah masak nasi, "Buk, buk, sahur wak leh." Ah, iko bahayo ko, Pak. Itu wakil presiden jadi presiden namo. Tabaliak tu. Nan wakil tetap wakil, yang presiden tetap presiden. Kok cando apo banau lah bantuak, oh. Kok ibuk do banau lah nan banyak dapek pitih. Eh, Bu, ya, gaji den nan banyak, Bu, ya. Penghasilan apak tu saparo den ndak sampai doh. Ado kan mulo dah awak den tidak matur nyo. Ah, itu ndak masuk cito. Ya. Sabab kalau ado ibu-ibu nak bakojo tu ndak izin dek apak doh. Ndak buliah doh, Pak. Jan bakojo ajo lah, tolok den mahidupi nyo, ndak buliah bakojo tu. Tapi sampai ari ko baso di tompek awak ko ndak ado apak-apak nan manogang ibuk bakojo tu. Yang ado manyuruang nyo. Bantulah den koko nyo nyo. Ha, ko ndak salasai dek kodonyo nyo. Ndak dapek mancari adok lain. Jadi kalau lah ado urang rumah awak, dapek lo kojo dek. Ndak ado nan batogang ini dek, Mak. Malah nan basuo nyo. Tu ndak ada masalah. Dek apo? Berarti kita sudah sepakat. Tapi andaikan ada suami yang melarang, tapi jan cik manogang jo, Pak. Manogang pakai panogang. Paham nyo kan? Kok ndak buliah bini kojo doh. Dah tu bali wari ndak ado doh. Apo lo caro doh? Tapi kalau lai cukuik dek nyo, balabiah-labiah dah, banyak gaji, ah, jan bakarajo lai nyo. Ah, ndak buliah ibu bakarajo tu. Jaleh tu nyo. Ado yang ditogang dek ndak? Ndak ado, ya. Alhamdulillah. Jadi, walaupun ibu yang banyak penghasilan, nan kojo ibu, tetap ibu mangojong. Ya. Tetap suami itu sebagai imam. Jan dibaliak. Ambo bagurau je nyo, Pak. Ndak kan ado lo apak-apak yang masak untuk sahur. Ya, tetap ibu-ibu. Berarti niat sudah ada. Menahan. Kapan mulainya kita menahan? Nyo Nabi nan paling banyak pahalo urang yang manahan dari wakatu ka wakatu, dari waktu, apa namanya, pajar sampai ke waktu magrib. Itu nan paling banyak pahalo. Urang yang disiplin. Jadi puaso ko ndak tang uku-uku kuat fisik doh, Pak. Ndak tang di uku-uku, ah, den bagak den puaso ko, tolok den puaso, 2 hari tolok den puasonyo. Ndak itu ukurannyo doh. Ukurannyo aturan. Ikuti aturan. Nak buliah banyak pahalo, ikuti aturan. Walaupun tolok puaso 2 hari, tapi tibo wakatu sahur, sahur juo, Pak. Nyo ado pahalo di situ. Bahkan ada berkah di sahur itu. Tibo wakatu babuko, babuko juo, walaupun hanya dengan seteguk air. Itu urang yang disiplin. Maka ini semua tentu tidak terlepas dari ilmu. Supayo ibadah yang awak kojong jan sio-sio. Lah bapo tu? Duo, ya. Cari keampunan Allah dengan iman, cari keampunan Allah dengan ilmu. Yang ketiga, apa yang harus kita lakukan untuk mendapatkan maghfirah ini? Quwwatul jasadiyah, jago kesehatan. Berarti dak kini mulai ko doh, sajak awal-awal potong awak lah jago kesehatan. Mako di bulan Ramadan, ado aturan nak buliah awak sehat. Nyo Nabi, "Berbukalah kamu dengan yang manis," tu apo guno tu? Sabab yang dimani-mani tu uposan, ketiko awak lah sahari ndak makan, ndak minum, sudah itu langsung makan yang manis-manis. Ya, seperti kurma. Ternyata itu nilai sehatnya ada. Tapi beko bunyi tando babuko, langsung hampai kopi susu, langsung hampai dendeng. Ya, nah, ndak diikuti aturan itu, pauik dah konyang juo dek nyo. Ndak taso ko tu itu doh. Tapi mungkin sekian tahun akan datang pengaruhnya ada. Rasulullah itu ndak akan mungkin memberikan aturan seperti ini kalau tidak ada bimbingan. Ya, mako jago kesehatan awak. Yang terakhir, cari keampunan Allah itu dengan quwwatul maliyah. Kok ndak salah, sebelum Ramadan patang ambo lah sampaikan. Mempersiapkan harta maksudnya bukan manumpuk-numpuk arato nyambuik Ramadan, ndak itu doh, Pak. Tapi siapkan untuk infak terbaik kita di bulan Ramadan ini. Ambo tengok cako kotak, jarang isi tu ko 2.000 nyo kan. 10.000 KT je cako dah. Daus. Nan biu-biu banyak ndak? Nan sirah-sirah doh. Ah. Mano tontu yang sabolah iko, Buya, ambo lah standby 3 juta untuk Ramadan ko. Itu ndak aneh tu, Pak. Tiok malam ambo ambiak solai, uposan solainyo tu nan sirah-sirah tu. Berarti kalau untuk 30 malam, 3 juta lah standby bawah tompek tidu diam. Tiok malam kan pai solat, ambiak ciek. Kan pai solat tarawih, ambiak ciek. Solat tarawih, ambiak ciek. Itu luar biasa. Ambo raso pengurus pun lomak golak tu. Dia apo? Hebat metong. Nah, ya, sabonto metong 1 juta. Sabonto metong 2 juta. Tapi kalau sampai tu kau 2.000, nah kan dietong dek pengurus. Ya, lah ijo-ijo mato dek metong tu. Ah, dapeklah tigo sak kampik simin. Lah satinggi kau tu kau 2.000 tu. Tapi alhamdulillah, yang namanya infak, Allah nilai adalah keikhlasan. Mano yang lebih ancak, 2.000 ikhlas daripado 1.000 ikhlas? Mano yang ancak? Nah, biarlah 1.000 ya, Pak, tapi lai ikhlas, insya Allah. Mudah-mudahan tausiah singkat ini bermanfaat dan sudah kita amalkan sampai malam yang kelima ini. Amin ya rabbal alamin. Ambo mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanaka Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.